kujudi, talõmange pahtai. Helme etendus kannab pealkirja Lubivalguke. Ei, Lumivalgeke. Teil on mikrofoni vaja. Ei tea, kust saaks. Kiiret jookseb mäestin alla, suvetuul võib hõlmad valla, järve kohal väikest polti näen. Paadis istub loosar, vend nautab mida paadi sees, siini järvele me sõidame. Veesiroosid, kingin sulle sellel kaunil suvel. Tean, et mind sa armastad, ellusi mul kaasa tood, üheskoos nüüd õnne leiame. Elas kurud Lumivalgeke. Ta oli väga töökas, kaunite juuste ja kadestusväärsete näojoontega. Tänu raskele füüsilisele tööle oli tema figuur sirgjooneline. Lumivalguke ainult ketras. Õmplemine oli tema kalleim harrastus. Aga õnnetust! Õmplusmasin purunes. Lumivalgeke ragistas ajusid. Mis nüüd saab? Murest murtud võttis Valgeke kätte ajakirja Kosmo. Ja etskae. Esikaanel poseeris Chuck Norris. Lumivalgeke pani Facebooki otsingusse Norrise ja saatis talle sõnumi. Chuck tuli! Kõikvõimas mees, nagu ta on, parandas ära. Masinal reguleerimisnupul mehhanismi standardputri seibis pindli väärmoment. Lumivalgeke hõiskas rõõmust. Keegi ennem polnud suutnud seda korda teha. Lumivalgeke mõtles. On ikka väärt mees. Kosiks õige ära. Ja otsustaski teha Norise kohe armuavalduse. Aga oi kuruja! Norise süda polnud vaba. Lumivalgekese süda murdus ja ta langes koomasse. Ja nagu Anton Hansen Tammsaare kirjutas Tões ja õiguses, tee tööd ja näe vaeva, siis tuleb ka armastus. No, Lumivalgeke ketras terve elu, näete, armastust ei tulnud. Siit elutarkus, kõike tuleb teha paraja mõõdukusega.